Iya. Salah semua. Bagak coba kita mau daftar sama Tuhan ya. Terlibat kita. Amangboru. Nunga, nunga. Nunga, rade. Rade be hamu, amangboru. Rade be hami. Nunga ni bunga. Gabe, gabe. Gabe, gabe. Parjolo, tapuji ma Tuhan. Adong ma mauliate tu Ibana. Tahinana, denggan basana, pangiring-iringonna di ganup masa ngolunta. Lumobi ma di ari sadari on di las ni rohanta, ae dohot di ho ito. Naung taudurhon, i ma anakmu, na gabe herakku, borungku, na gabe parumaenmu. Manjalo pasu-pasu, mardongan saripeon, sian Tuhanta, marhite naposona. Tahe dohot ho ito. Talompat tanganta, martamiang hita tu Tuhanta i, asa dipajuak Tuhan damena di keluarga ni anakkonta on. Tapangido tu Tuhan, asa gabe ianakhon sibahen las ni roha di hita. Ianakhon sioloi Tuhanta. Alana Tuhanta i do na boi mambahen hita marlas ni roha, mambahen hita mardame. Dison lae, di las ni rohanami, di ulaonta di bagasan sadari on, huboan hami horas na ganjang sitorop rangkup. Layarnya lebar nih, Ole. Hah? Layarnya lebar ini. Lae, songon nidok ni hata ni pandita nangkaning, molo ulos on, parsiaratan do, tradisi Batak. Alai marhite i di tamiangnami, di tamiangnami, asa anggiat ma manamot na uli, manamot hagabeon ro, manamot parhorasan ro, pasu-pasuan ni Tuhan di angka pomparan ni laengku. Molo arga ni ulos on na mura do dilehon on. Alai basa-basa ni Tuhan na laho sipasahatonna di ganup ngolunta, ndang boi taasa. Holan hata mauliate do sipasahatonta tu Tuhanta i. I ma tutu. Holan i. Pasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rangkup on. Asa anggiat mangkilap sian na dao, manjou sian na jolo, mangkilap sian na dao. Hagabeon ro di anakkonta on. Hamoraon ro di anakkonta on. Pasu-pasu ni Tuhan tu angka tingki na nida. Parmusik nami. Gabe ma, gabe. Gabe. Parmusik nami. Gabe, tulang. I ma tu laengku dohot ibotongku, asa saut songon hata ni natuatua: Andor halumpang tanggo ihot ni lombu, andor hatiti tanggo ihot ni horbo. Nang do laengkon saur matua paringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Antong musik ma, baen hamu. Gok las ni roha do ahu di ngolungkon. Gabe. Taubuti ma raja nami tu ulos hela. Sekaligus tu mandar hela. Jadi, di hona e, Bapak itu, anakku, bapakku. Lae, didok ho, boanonku nama borumu tulang nimu. Hatangku sada do, unang sia-sia. Berani do hatangku. Unang sia-sia boruhon, molo dung holong roha. Hata ni Tuhan, tung tabo, uli lambok na pinasahat ni amanta pandita nangkaning di bagas joro. Molo hamoraon, jabu na balga, sinamot, pangidoonmu sian natuatua. Alai umbalga sian i adong silehonon ni Tuhan di bagasan ngolum. Umbalga sian i adong silehonon ni Tuhan di bagasan ngolum. Boha asa boi jaloonmu i? Jumolo didului harajaon ni Debata. On nama angka kontek. Asa boi dapot ho i, haposi ibana. Marhaposan tu Jahowa ma ho. Asa ibana paturehon ngolum. I do sipasahaton nami. Marhaposan tu Jahowa ma ho. Asa ibana paturehon rumah tanggam. Asa boi dapotmu i laho tu gareja, laho tu partangiangan. Ndang dapot ho i di kode tua, ndang boi. Partangiangan do luluanmu i di bagas joro ni Tuhan. Asa dapotmu songon hata ni Tuhanta na pinasahatna nangkaning di bagas joro ni Tuhan. Pasupasu ni Tuhanta ma ho. Molo dipasahat ho ngolum tusi, pasupasu ni Tuhan ma na niula ni tanganmu. Aha pe niula ni tanganmu, molo tung mangula ho, pasupasu ni Tuhan parlobi ganda hasil ni niulam. Molo marpahanpahanan ho, sinur baenonna pahanpahananmu. Asal olo ho pasahat ngolum. Debata. Songon i do pe ito, Krista. Au, ho do manang songon dia bapakku. Marminggu, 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 holan i do muna bapak. Ndang sian. Marminggu, marminggu, marminggu. Songon nangkaning didok pandita i. Molo na jolo, asa tandai ma na baru mangoli, tung marjas do laho tu gareja. Songon i ho marsogot lae. Ya. Laho tu gareja, pangke pangkeanmu na batak i. Songon i ho do, Krista. Unang songon i ho ni amanta pandita, i do memang na tarpasupasu. Jangge-jangge ho bunga tu gareja, songon i ho. Ya, marsogot ho pangke tu gareja, no. Tapi nangkin sonari on, marjanji ho tu Tuhanta, ya. Pangke marsogot. Marjanji tu Tuhan, molo pangke tu Tuhan, marsogot tu gareja. Nah, laho masuk hata ni natua, songon pasupasu ni natuatua. Asa angka ni hariara, anggo na tong pinangadeton. Situbuan anak, situbuan boru ma hamu, sidok ma tong, panahi, nahi. Ima tutu. Anak pe diri, boru torop. Baru si tai. Gabe ma. Pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop. Hela nami dohot boru nami on. Asa anggiat Tuhan na mamasumasu, asa anggiat Tuhan na manangan-nangan di keluargana. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Holan tonga sibaen, holan sampe godang ma. Mandar ala di parade adu di holan. Taruti ma amangboru. Gabe. Mangarade pamarai. Ompu Bea. Ai dia bangku dai, matamu tu bangku. Oh, di sana.